lihtsalt kõige soodsama hinnaga seda märki. Et 2,5% ei ole väga rasvane, just südame haiget olete tõve. Et noh, süövele väigalt hea. Säne värk. Aga kuna nüüd hakkas meil mingi suur kampaania, siis me prognoositas, et kuni 7-15,000 peame panema MTK süsteemi seda. Nii et ma ei tea, kas me jõuame ka teha nii palju. Aga eks ikka jõuame. Paned koti tulele ja... ja. Läheb lahtus. Okei. Okay. No, erinevaid tooteid on 30 toor viimast kõva juustuni. Tuum asi, mis ei ole keksmise läheb. Olle mõtlen, et tööl on normaalne. Kui erinevaid tooteid on palju, siis te saab aru, et partiid on väikse. Ja tuum on üks põhjusi, mille käsitsi tuled ette. Et kui on paar toodet ja tuud saa humoust edakuni, massina muudud ettekole inimest, aga antid juhul jaame, et ühe kogus, ühe toote kogus on 10 kilo. Vaatad siis, mis tulust tõepoolest segetas piltlikult ämrid. Minu küsimus, siin on pettus on vanast ja kas on siis nii nagu pettus toon siin on ilma tunnustada viimusele abu liiga? Ei tule. Ja näed, no. Näid, mis ongi järgmine praegu. Seda ka ei juhutada. See tehti juba vanasta. Vanasta tõepoolest kotan ja kuumata taas piima. Meil on ta pasteuriseeritud piimist. Pasteuriseerimalda piimast teemi ainult juustu. Tuo on täiesti uus toodetäin ja tuo on novembri kuus tegemise. Nii et pasteuriseerimata täys piimast tulee meil sulase kauda. Ja nüüd juuste pasteuriseerimata piimast tuleb veel tõisi ka, aga praegu siis on sääne üldse teemine toor, piim ja juust, aga no veterinaarid ja muidu teadlased üle pääs segi, kui talopoik siin hakkama pasteuriseerimata piimast pressima ka hapu piima turupäele. No proovime olla niimoodi, et ei kellegagi ei lähe tüllu, seal hulgab kontrollidega. Mõni aasta tagasi, mis kujutanud meil tõda ette, et pasteuriseerimata piimast saan juustu tehtus Eesti riigi. Tämpäeval on minu tolerants juba saabunud ja ohutus on loomulikult kontrolli. Juustu katte kuuga toimus siis niimoodi, et kui ebasoovitav mikrofloora saa hävitetus juustu enda tekitatud elukeskkonnaga. Et seal tolle mõttel mingi tohtu ei jää, kui toor piima, mida sa pudelehe paned, on sama teadlaste uuritu teoreetiliselt ohtliku mikroobik oma teas ellu, kus juustus ei ole kedagi. Säänest, keda veelgi vähem peasi, kui ta on oma laagerdamise protsessi läbi. Kas see juustus on müügid ka või mis teile võimlik? On jah, on jah. On juba müügid. On kaua see käärik? No see, mis praegu müügil on, ma alates kattest kuust. Mille katte kuu, aga meil on tämmäk ka Võru valijole on konkurent toodetu. Ehk ainukene kõva juust, mis Eesti tetas on valio forte juust ja meil on siis nüüd olema nopri eriline, mis on alates katsast kuust ehk kõva juust. Tuu on tõesti juba kvaliteeti juust ja kalliska. Tuu on tõse võrra kallim kui meil tavajuust. Küsüge, ega ma võin avar raisada nii, et silm ka ei pilgu, ja mitte midagi põnevat ei tiida ei saa. Kolm korda nädalik käy telmine. Iispäeva kolmapäeva riidi humovuspoole tuleva tellimusel. Nüüd puute, kes klientide soovit on kindlale üle kate saa. Kõik suuremate ketide poodi. Väikeste poodi on jama. Nii väikse realiseeritud ajaga ilma keemiasta ja väikus ainult, et ta toodangu puhul on kiire käive vajalik. Kui väike koodi tellitas kolm tükki, tähendab käved ostja, äkki on osa särk, aga järgmine kõrdes tuletada küladelikult, kes tolle viime arsse jäi möömata,
on tagasi või maha kandmise vajadus, on jama majaka poodi. Ja toopärast on reaalselt tähendab klientides suurema käibega poodi. Ja kes ei ole klientides oma säästupoodi, säästumarket Maxima, sinna MC Pressi Põhja-Eestis on Krossi puhetsääne, kes pidab üle tähtsalas hinda. Ja seal me oleme paar kuud proovnud, no, vaatamine käib väga kõva. Kuidas on säästupuuti üks sääne käsityi toodat, mis oma loomult on juba kallim toodat, ei klapi. Poodik võib küll tahta ja küsida, aga kui ta esi ei ole võimeline vastu tulema ja nõud sood saimat hinda, siis kahjus sinna kuigi ei suuda. Kas sellel jogurtil mingi